Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Berjumpa lagi di channel Nanda PMS, bro. Lama sekali ya saya tidak ngevlog ya, bro. Hari ini kita coba mancing udang galah ya, bro ya. Mudah-mudahan ada cintanya hari ini yang kita bisa naikkan ya, bro ya. Oke, bro. Simak terus, ikuti terus, bro. Keep watching, bro. Kali ini saya mancing pakai umpannya cacing ya, bro ya. Kita coba pakai umpan cacingnya, bro. Mudah-mudahan ada yang bisa naik. Apa ini, bro? Udang, bro. Oh, strike. Gaya-gayanya kayak ikan, bro. Otek, bro. Apa, bro? Pembukaan ikan otek. Telannya mas, bro. Oke mas, bro. Strike ikan otek, bro. Nah. Saya taruh sini aja, bro. Kita simpan lagi mas, bro. Mudah-mudahan ini udang yang makan mas, bro. Itu udangnya. Ya, strike. Apa ini? Apa ini mas, bro? Mudah-mudahan udang, bro. Udang, bro. Mister Otek ternyata. Sayang terlalu kecil ini mas, bro. Nggak jadi ikan asin deh. Kita rilis ya mas, bro, biar dia besar.
Ada udangnya bro. Kita nggak ikan ini bro. Mudah-mudahan. Ternyata ada udangnya mas bro. Jackpot hari ini saya mas bro. Oke mas bro. Ini mas bro. Lumayan. Kita cari lagi mas bro. Sekian lama menunggu mas bro. Mudah-mudahan ada lagi mas bro. Alhamdulillah mas bro. Waduh, pelan nih. Waduh. Nah, oke mas bro. Oke mas bro. Nah, cari lagi mas bro. Mudah-mudahan dapat lagi mas bro. Ternyata ada cintanya juga mas bro. Nah,